Allah'ım bana bu acıyı yaşatma. Osman! Osman! Osman'ın enini öğrendim. Hepsinin kökünü kazırız. Obanı geri alacaksın. Gayrı bunun dönüşü yoktur. Meselem Osmanlı'dır. Aramıza kan girmiştir. Ben umudumu, ikbalimi, kaderimi sana bağladım. Yalvarırım uyan. Osman'a olan nefreti yüzünden mi beni kaybey yapmak ister? Aygün Altun! Alişar Bey bize yalan söyler. İnsanı ayakta tutan duadır.